artist. Mwah. Wir wünschen Ihnen allen einen schönen Sabbat. Absabonko, Shuf Shabbat. Buon sabato. Yoi, anso konnichiwa. Happy Sabbath sa araw. Hi! Osanang tadaw sabat! Masayang aldoning Sabat. Malipayon nga Sabado. Mayong adlaw ang ipapahulay sa tanan. Maligayang araw ng Sabado. Trăiesc un sabat fericit și binecuvântat. Queremos desear a todos muy feliz sábado. From Zimbabwe, Sabata Elish.